Oke, Maximus silakan main ke Pak Maximus kalau bisa ditarik dulu. Tunggu seperti ini. Begitu kita sandar kiri, kalau begitu sandar kiri. Terus ke dalam ya. Haluan ke kiri terus, Wir. Kita tarik mundur, kapal tarik mundur aja dulu, tarik mundur. Tahan aja itu haluannya biar nggak terbuka, biar aku mainkan buritan di sini. Masih ya, tongkang larut terus ke kanan, buritan. Oke. Sambil tahan aja, soalnya dia laju ini mundur Cap, takutnya benturan sama 505. Oke, kopi. Kalau bisa 50710 kode aja, suruh pindah dulu dia. Di kopi. AB3 belah. Bentur nih. Oke, AB3 tahan ya. Tahan mundur aja, tahan mundur. Tongkang itu. Saya bantu di sini. AB3 tahan mundur. 2 meter jarak dari 505. Hah? Bentur takut. 3 bisa ditarik bisa. 5 meter jarak dermaga sama minor 5. Maximus tahan mundur aja. Tiga bayang lah mundur diriku ini kalau kayak gini terbuka lagi buritan dia kalau saya mau mundur. Kali ini Pak. Oke, ini saya mau push juga nih. Tongkang talimu dulu, persiapan tali buangan dulu ya. Persiapan ini mendekat 2 meter lagi dengan Maximus 710. Masih jauh, saya juga monitor dari sini. Jadi talinya itu buang dulu, tali buangan dulu. Di atas, naik di atas itu. Bentur tuh. Tetap nempel. Bisa. Bawah. Benturan loh. Yes. Dia gak apa-apa, stop aja, jangan lagi di ini, gak apa-apa, jangan lagi di dulu. 17 tongkang. Aman, sama tongkang gak apa-apa, aman.